Patturu turu ju ju, Saurabh Changma. Cancer emon ekkan bedi jiyan hanokkone ekko gorbor sobon bot nejei di pare. Moron bedi ei cancer haror jinganit no ejok, tobo nayen Gozen Buddho idu. Nirogi oi bajodok pittimir poran bolai. Ikko canceror pirille manye ektal hosto pebe tai thuri no parile muriyo pai. Bana eno noi, goror manuchchunoreyo din ret mu hala guri juro guri ragai sit no bucche gurinei. Ikkunu iruk jugor ei oktot canceror dobdoba ektal bari jeye. Jindi odo sat canceror pirille hobor nit tage ami sunibe, degi somaj jurinei holado. Bile side jingani gongade hiyet ruk bidi bajibar ton pat hade hade. Jingani hokkene canceror kos jonom oi ba hiyet hokkene canceror kossun jonom on doi, tari no tagoron canceror rugiyuni ba manuchchuni. Manuje mone goron bana bana mot hanji hele, biri dun dopan, suguri haccho pada hele cancer oi. Egore bul hoda ei hodagan, juni toma madat tat thele. Tobe iyano noi, mattole doro pana gom, buddhi habil doktoror tolbij muji met pa jai, nit tage ama din putti hanar je siri birigan age, je hacchekkan age, senor haroneyo hintu cancer abuje hiye. Ektal hebar jinis age jiyeni hene he din din amare canceror putti ba cancero indi nejar. Senottei nijore inittun soran guribar sele gom sedone tha puribo hamakkai. Te ejo ikkunu janiloi hi hele cancer oi, a hi hi gurile cancerottun ek gacche guri thei paribo ba soran pei paribo. Bajaror fast food mane bajarot je baja jinissani pai sini hele malen cancer obar bobakka ektal age. Acrylamide manujor hiyet cancer onar pijendi oma haron. Hingi hobatte sele ami je fast food hei sini juni acrylamide a transfer fat judi thai di oi, jen alu chips, Sprite, iyeni maniyor hiyet cancer banei de ba jonom de. Jokke starchy babotte hana haddogani bajene jukkol gora oi, sokkene acrylamide toir oi, sokkene siyeni hele canceror kossuno jonom on doi hiyet. Onsur, pauruti ba burger han tarattun do iyeni homana omohodo goroj age. Iyeni heleyo cancer obar bobakka age. Senotte ei cancer moron bidittun bajibar monjuk tele fast food, alu chips hana bon gorona, a gorot jiyeni banene ha jai, siyeni hene jingani gongi jana. Mach heleyo cancer oi. Hingiri hoi dongor. Doktoror tolbij hoda mujim nahi mach heleyo cancer oi. Hintu bekkuno noi. Bek machchun heleyo cancer odo noi. Pare se machchun, tobe bej gurine je machchun hele nahi cancer oi, siyan hoi dongor. Je machchun nahi manuje banan jukkol goron artificially bhabe, sigun bej hele malen cancer oi begottun bej. Ar sibe olode telapua machchun. Telapua machchun olode bidire tel thai, se telo machchun judi bej gurine hele salen cancer obar bobakka bej. Mattole durop heleyo cancer obar ektal bobakka age. Jigunor cigarette a mot hanar hachchek age, tobe tarar hintu siyeni hene nijor hiyet cancer jonom hokke dibak, udinno pebak, tareyo no tangoribak. Sitte ebelai muribaro sujukko bej gurine age. Hitte hole biri, cigarette, mot hade hade je rug bidi bedader, iruk oktot ikkunu manujo hiyet sini bej bagoi oma oma bidi oi daralloi. Odor bara era heleyo hintu hiyet cancer abujegi ba cancer abujibar bobakka ektal age. Kabab, era sikke, sikke era jini bej bak nami dami hotelot pai, nami dami restaurantot pai. Mide jinis heleyo cancer oi, hingiri oi. Nanan babotte je hebar pojanit mide thai siyani hei hei monanore do buj neje ba buj mane pari. Mide hele cancer oide siyan haro monot nei ba hobor no pan. Chocolate de hebar jinis jiyani mide mide, siyani hade thik se gom lage jor. Hintu hobor boni sini no dine saccharin name ekkan jinis mije, siyan sinittunu 10 gun jodo bode huti gore hiye. Uju hoda enikken chemical cancer-otte oi dayi. Buddhi habilunor hoda mujim sini hene blood sugar level humibar jagat aro ugudo guri barede ini he he. Jar harone ei chemical ani heye bidire DKP name emon ekkan bij babotte jinijor jonom degoi, jiyan doi brainot tumor pocchon oi oi, ar loge cancer do oi oi. Soft drink ar soda babotte paniyo hele malenu cancer oi. Hingiri oi. Haron sinit sini bodole ek jatte chemical mije don, jiyan hele malen mide. Sitte buddhi habile mana goron soft drink no hana. Aro manuje baniye je era age, sini heleyo cancer oi, jemon bacon, sausage, iyeni olode manuje baniye era dokken hebar jinis, ini heleyo cancer obar bobakka thai. Uju uju hodai goro hure jini pai, je ton pattani pai. Bajarottun hini anine gom gom ton pat rani hana olode bekkunor egem tana. Hachchek no tele hachchek banana, gorot hana hine bajana. Achar heleyo nahi cancer oi, hingiri oi, hoi dongor. Mount Sinai School of Medicine-or tolbij gurine janiyon. Achar gastric ulcer a cancer onar pijendi prodhan haron. Prottidin putti achar hele 50% gastric obar bobakka tai din putti no hine jiguni hei pan tara sere sere heleyo onuhuti nei. Te sunilok bego sejedi toma idu iyan janei di jatte, tomar prottidin siri biri age je hachchekkan age, hi hi hana no hana iyeni monot rage suli parile cancer-ottun soran peba, durot thei pariba. A goror manuchchunoreyo soran guri pariba, dojottun padol oi pariba. Video bo juni ekka juni gom lagi thaide oi, share goccho, comment goccho. Comments gurine janiyo henjar lagilo, inikken video gom lage nahi aro janiyo. Hono jon judi nuo ole malen channelot follow guri jiyo. Patturu turu Changmaro toppettun.